Уӕ райсом хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Ӕвӕдза, арӕх фӕхъуыды кӕнын, адӕймаджы ӕцӕг адӕймаг цавӕр миниуджытӕ кӕнынц. Ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй уый у иннӕмӕн баххуыс кӕнынмӕ цӕттӕ уӕвын. Уый разӕнгард кӕны бӕлвырд хъуыддӕгтӕн цард раттынӕн. Иугӕр ӕххуысы кой ракодтам, уӕд ӕнӕзӕгъгӕ нӕй тугдӕттӕны станцӕйы ӕмӕ хӕрзаудӕн фонд «Быть добру»-йы тыххӕй дӕр. Авд азы дӕргъы фонд баххуыс кодта 15 мин адӕймагӕн. Ӕмӕ уыдон ӕрмӕст нӕхи республикӕйы цӕрджытӕ не сты. Фонд фӕрӕзтӕ фембырд кӕны реабилитацийӕн, ссары канд туджы донорты нӕ, фӕлӕ ма стӕджы магъзы донорты дӕр. Ӕнхъӕлдӕн, ӕппӕт хабӕрттӕ нын сӕхӕдӕг хуыздӕр радзурдзысты. Абон нӕ студийы уазджытӕ сты тугдӕттӕн станцӕйы кусӕг медицинон хистӕр хо Дойаты Эльвира ӕмӕ хӕрзаудӕн фонды бархион Ӕгайты Лианӕ. Уӕ райсом хорз! Райсомӕй хорзӕх. Зӕгъут-ма, куыд райдыдта уӕ иумӕйаг куыст? Мӕхӕдӕг афтӕ куы зӕгъон, куыд райдыдта, йӕхӕдӕг йӕхи амоны. Ӕххуыс хъуыди, ӕмӕ нӕм ӕххуысмӕ махӕн нӕхӕдӕг нӕ фӕдзырдтам. Йӕхӕдӕг ӕрбацыди, мӕ нын загъта, афтӕмӕй афтӕ уже, кӕй дзы загъдам, информацион хабӕрттӕ дӕр сӕхи йед кӕнынц, мӕ нын загъта, афтӕ ӕххуыс хъӕуы, зӕгъгӕ, мӕ хъӕуы обязательно, конечно. Мӕ дын тынг бузныг дзы стӕм еды Амырханӕй тынг нын феххуыс кӕны. Ӕппындӕр ӕмӕ афтӕ исты куы фехъуса, уӕд сразу дӕр нӕ хъус алӕууы. Мӕнӕ афтӕ ӕмӕ афтӕ, афтӕ куыд баххуыс кӕнӕм, зӕгъгӕ. Уый кӕй кой кӕныс, хӕрзаудӕн фонды сӕргълӕууӕг? Мах та донортӕ, махӕн донортӕ нӕ агурынц уый тыххӕй. Мӕн афтӕмӕй тынг феххуыс вӕййы. Уыцы куыст афтӕ цӕуы. О, сымахӕн дӕр стыр бузныг. Мах нӕ социалон хызты бирӕ азты дӕргъы уыцы информаци рапарахат кӕнӕм ӕмӕ афтӕмӕй донортӕ сты фылдӕр. Ӕмӕ уыцы адӕмӕн дӕр стыр бузныг. Сӕ фылдӕр сты ӕрыгон адӕм, студенттӕ ӕмӕ ӕрбацӕуынц, вӕййы афтӕ дӕр ӕмӕ бирӕтӕн сӕ бон дӕттын нӕма у, кӕмӕн чидӕр весмӕ гӕсгӕ нырма йӕ бон раттын нӕу, фӕлӕ уӕддӕр тынг сӕ фӕфӕнды ӕмӕ тынг фӕтырнынц ӕмӕ сын стыр бузныг ахӕм тырнындзинад сӕм кӕй и, уый. Лиана, гъер дӕхӕдӕг куыд ӕрбацыдтӕ хӕрзаудӕн куыстмӕ бархионӕй? Бархионтӕм кӕддӕриддӕр кодтон схӕлӕг, тынг хӕлӕг. Мӕ иннӕтӕн ӕххуыс кӕнын сӕ бон кӕй уыд, мӕ мӕн дӕр бафӕндыд. Ӕз базонгӕ дӕн кӕимӕдӕрты фондӕй ӕмӕ загътой, ӕмӕ ды дӕр афӕлвар. Ӕмӕ афтӕмӕй иумӕ базонгӕ стӕм ӕмӕ иумӕйаг куыст кӕнын райдыдтам. Лиана, куыд райгуырд ацы проект уӕ фонды? Проект фыццаг мӕнӕ тугдӕттӕн станциимӕ куы хуыдтам адӕмы, цӕмӕй туг радтой, уый фӕстӕ хъуыдытӕ райдыдтам кӕнын, ер пайда ма цы у, ер иннӕтӕм гӕсгӕ дӕр мӕнӕ Уӕрӕсейы ис уыцы проекттӕ ӕмӕ сӕ парахат кӕнынц ӕмӕ мах дӕр, цӕмӕй цавӕрдӕр пайда фӕуӕм. Проект нӕ республикӕйы ис цыппӕрӕм аз. Ӕмӕ уыцы цалдӕр азы дӕргъы уыцы акциты руаджы махӕн нӕ бон сси 800 адӕймагӕй фылдӕр регистрмӕ бафтауын. Гъер нӕ республикӕйы уыцы 800 адӕймагӕй фылдӕр цыппар адӕймаджы ссисты донортӕ. Махӕн уый у тынг стыр хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ хъуыды дӕр чи акодтаид, мӕнӕ уыцы адӕмӕй исчи искуы баххуыс кӕндзӕни, сӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ зыдтой. Ӕмӕ ацы проектӕн йӕ сӕйраг нысан уый у, цӕмӕй парахат кӕнӕм мӕнӕ нӕ регионы, Цӕгат Кавказы. Нӕ проект ӕртӕ хатты рамбылдта, куыд хуыздӕр проекттӕй иу Ӕппӕтуӕрӕсейон форумы Машук, мӕнӕ Пятигорскы чи фӕцӕуы, уый. Махӕн уый уыди стыр къахдзӕф, цӕмӕй нӕ проект нын банымадтой хуыздӕрыл ӕмӕ афтӕмӕй райдыдта йӕ куыст кӕнын. Ныр, куыд загътон, афтӕмӕй цавӕрдӕр хатдзӕгтӕ ис скӕнӕн, цыппар адӕймаджы кӕй систы донортӕ, уый уыцы 800 адӕймагӕй уыцы цыппар адӕймаджы у стыр процент ӕмӕ махӕн уый у стыр къахдзӕф. Одалиана, мӕнӕ афтид къухӕй дӕр не рбацыдтӕн, Мӕнӕ. Ацы чингуытӕ, ацы гыццыл чингуытӕ мах райуарӕм адӕмӕн. Махӕн ӕххуыс кӕны нӕ проект, махӕн нӕ бон ӕххӕст кӕнын у Русфонды руаджы. Махӕн Русфонд у Уӕрӕсейы стырдӕр фондтӕй иу, фыццӕгӕм каналы фонд, ӕмӕ Русфондӕн йӕ фӕрӕзты руаджы абон махӕн нӕ бон у акцитӕ кӕнын нӕ республикӕйы. Уый махӕн зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ цыдӕриддӕр ам туг дӕттынц адӕм, цӕмӕй туг радтай, уый тыххӕй хъӕуы, цӕмӕй уыцы туг уый цӕмӕй уыцы туг уый фӕстӕ бӕлвырдгонд ӕрцӕуа Мӕскуыйы анализ ацӕуа ӕнӕхъӕнӕй дӕр, уый тыххӕй уый кӕны 8000 ам. Фӕлӕ махӕн та нӕ бон у уый лӕвар кӕнын мӕнӕ Русфонды руаджы. Ӕмӕ сын стыр бузныг, уыдон дӕр махӕн тынг ӕххуыс сты ӕмӕ уыдон руаджы мах абон нӕ проекты ӕххӕст кӕнӕм. Ам бӕлвырдӕй ис ӕвдыст уый, адӕймагӕн йӕ туг, туг куы ратты 4 миллилитры, ӕмӕ уый фӕстӕ куыд ацӕуы, кӕдӕм ацӕуы, уыдон ӕвдыст сты. Уыцы хабӕрттӕ Мӕнӕ ма бӕлвырд адӕммӕ ис фарстатӕ, ома Уӕдӕ адӕм тӕрсгӕ нӕ фӕкӕнынц афтид йӕ ном фехъусгӕйӕ? Мӕ тӕрсынц, адӕм алцӕмӕй дӕр тӕрсынц, Ерманы станцитимӕ баст ӕмӕ судзинтимӕ баст цы у, уый, фӕлӕ ер ахӕм хабар нӕ уыди, ӕвӕццӕгӕн, уыди иу хатт, дыууӕ хатты, фӕлӕ нӕ хъӕуы тӕрсын, цӕуын нӕ хъӕуы тӕрсын, ахӕм кусджытимӕ мӕнӕ тас ницӕмӕй у. Ер адӕймаг куы фехъусы, мӕнӕ стӕджы магъз, костный мозг, уӕд чидӕр фенхъӕлы магъз йӕхӕдӕг кӕнӕ уым ӕндӕр цыдӕр схӕццӕ йӕ кӕнынц спинной мозгимӕ. Фӕлӕ уый у рӕдыд. Стӕджы магъз, йӕ ном еуылӕй, костный мозг, ис стӕджы. Уыцы ӕмӕ у туджы хуызӕн. Уый дӕр у ахӕм сырх хуыз ӕмӕ стӕджы вӕййы. Ӕмӕ гъер, зӕгъӕм, мӕнӕ трансплантацимӕ. О, адӕм фӕтӕрсынц, фӕлӕ ис ахӕм дыууӕ хуызы стӕджы магъз куыд сисынц, уый. Фыццаг у мӕнӕ наркозы бын. Уый бирӕ нӕ ахсы, 15-20 минуты. Фӕлӕ уымӕй сисынц ӕй комкоммӕ ист, фӕлӕ ма гъер фӕстаг рӕстӕг, фӕстаг цалдӕр азы ис ахӕм хуыз. Адӕймаджы мӕнӕ ӕрбадзырдтой дӕм ӕмӕ дын загътой, ды бахаудтӕ, мӕнӕ ис дын дӕ бон баххуыс кӕнын у адӕймагӕн. Уӕд адӕймаг кӕд сразы уа, уӕд уыцы адӕймаджы ыс ӕрбацӕуын кӕнынц, ныццӕуын кӕнынц Мӕскуымӕ кӕнӕ Питермӕ. Ӕмӕ уый фӕстӕ адӕймаджы бафӕрсынц, куыд ын ӕнцондӕр у, чи зӕгъын, ну, кӕмӕндӕр у ӕнцондӕр 15 минутмӕ скӕнын наркозы бын, фӕлӕ адӕймагӕн уый йӕхицӕй аразгӕ у, куыд дӕ фӕнды, уый. Иннӕ хуызмӕ гӕсгӕ та дӕу цӕттӕ кӕндзысты, уымӕй размӕ уал дӕ ӕнӕхъӕнӕй дӕр фендзысты, обследовать кӕнынц адӕймаджы ӕнӕхъӕнӕй дӕр, ӕмӕ уый фӕстӕ 4 боны дӕу цӕттӕ кӕндзысты. Фӕкӕнынц препарат. Ахӕм препарат стӕгӕй уыцы стӕджы магъз чи исы, уый. Ӕмӕ цы бон уа уыцы процедурӕ, уыцы бон адӕймаг ӕнцад бады ӕмӕ иу венӕйӕ аппараты уылты уыцы аппарат исы уыцы стӕджы магъз, фӕстӕмӕ дӕ туг иннӕ венӕмӕ, иннӕ къухы венӕмӕ цӕуы. Афтӕмӕй адӕймаг фондз-ӕхсӕз сахаты бады, ницы, йӕхи тынг хорз ӕнкъары, телевизормӕ кӕсы, ӕнцад бады. Уый фӕстӕ ой хуыйны сисынц афтӕмӕй стӕджы магъз. Бузныг бӕлвырд нын ӕй кӕй радзырдтай, уый тыххӕй. Ерода ацы акцитӕ арӕх фӕцӕуынц? Стӕй ма кӕд уыдзӕнис иннӕ? Махӕн ӕрӕджы уыди иу акци, цыдис иу къуыри. Къуырийы дӕргъы мӕнӕ станцийы адӕм нӕм фӕцӕуынц ӕмӕ фӕдӕттынц туг. Мӕнӕ ма ацы азы кӕрон иу хатт уыдзӕни, бӕлвырд кӕд уыдзӕн, уый адӕмӕн сӕ бон базонын уыдзӕни нӕ социалон хуызты. Уым алцыдӕр фыст вӕййы цалдӕр боны размӕ, ӕмӕ кӕй фӕнда, уымӕн табуафси алкӕмӕ дӕр, алы адӕймагмӕ дӕр тынг фенхъӕлмӕ кӕсӕм, фӕлӕ уыцы хъуыддагмӕ цӕуын хъӕуы ӕрмӕст ахъуыды кӕнын, хорз ахъуыды кӕнын, афтӕмӕй. Уӕдӕ ма зӕгъут, куыд базонут, куыд раиртасут, ӕххуыс кӕй хъӕуы фыццагдӕр, уый? Махӕн нӕ фондмӕ ӕрбацӕуынц адӕм, ӕххуыс кӕй хъӕуы. Фыццаджыдӕр фонд ӕххуыс кӕны ахӕм адӕмӕн, ну, сывӕллӕттӕн. Фыццаджы уый зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ сывӕллӕттӕн ӕххуыс кӕны реабилитаци, хостӕ, операци ӕмӕ алыхуызон низтӕй цы рынчын сывӕллӕттӕй уыдонӕн ӕмбырд кӕнынц фӕрӕзтӕ. Афтӕмӕй ма ис ахӕм адӕмтӕ чи ну, ӕрбахӕссынц, фӕзӕгъынц, мӕнӕ цӕмӕй у мӕ бон баххуыс кӕнын, уыдон сты амалхъом адӕм, уыдон сты организацитӕ ӕмӕ сын стыр бузныг зӕгъӕм, абоны авд азы дӕргъы ахӕм адӕм кӕй ис ӕмӕ мӕнӕ йӕ бон баххуыс кӕмӕн баххуыс кӕнын кӕмӕн у, ӕмӕ сӕ бузныг стӕм. Зӕгъӕм, туджы донортӕ ӕнцондӕр у ссарын нӕ, фӕлӕ стӕджы магъзы донорты та куыд ссарут? Уыдон дӕр афтӕ агурӕм сӕ анализтӕ сын мах нӕхӕдӕг фӕисӕм, стӕй сӕ уый фӕстӕ ма арвитынц Питермӕ, Петербургмӕ, на этот иртасӕн институтмӕ, стӕджы магъзы Цавӕр домӕнтӕ сӕм вӕййы донортӕм? Ӕппӕты фыццагдӕр хъуамӕ уай ӕнӕниз, дӕхӕдӕг ӕй зонай, ӕмӕ сын раттӕм гӕххӕттытӕ, анкетӕ мӕ уыдонӕн дзуаппытӕ раттыд. Кӕд уыцы анкетӕтӕм гӕсгӕ, алы хабӕрттӕм гӕсгӕ нӕм мах домӕнтӕм йӕ дзуапп дӕттынц, уӕд сӕ уже уыдон сты считай нӕхи донортӕ сты уӕд. Ӕмӕ сын уӕд сисӕм уӕд тугтӕ ӕмӕ афтӕмӕй сын уӕд анализтӕм сӕрвитӕм дуртгӕн. Ӕз дӕр ма бафтаудзынӕн. Мӕнӕ туг дӕттынмӕ куы рбацӕуынц адӕм станцимӕ, уӕд уыцы адӕмтӕн фӕзӕгъынц, мӕнӕ кусджытӕ, кӕд уӕ фӕнды, уӕд уый у алкӕмӕн дӕр йӕхи бар, ома кӕй фӕнды, кӕй нӕ фӕнды, уымӕн ӕмӕ уый тынг ахсджиаг хъуыддаг у, ӕмӕ йӕм мӕнӕ нӕй ахӕм цӕстӕй, уӕлӕнгай цӕстӕй кӕсӕн. Хъуамӕ адӕймаг хъуыды кӕна, ома уыцы хъуыддаг иумӕ дыууӕ боны хъуыддаг нӕу. Уымӕ цӕуын хъӕуы тынг хорз ахъуыды кӕнгӕйӕ. Ӕмӕ куы рбацӕуынц тугдӕттынмӕ, уӕд сын кусджытӕ фӕзӕгъынц, кӕд уӕ фӕнды, уӕд мӕнӕ акцитӕ нӕм куы фӕцӕуы, уӕд ма фӕзӕгъынц, кӕд уӕ фӕнды, уӕд уӕ стӕджы магъзы акцийы уӕ бон у уӕхи фенын ӕмӕ мах вӕййӕм уым уыцы акцийы бонты. Ис нӕм ахӕм хъуыддаг. Мӕ мах уыцы акциты рӕстӕг уым вӕййӕм. Махмӕ ӕрбацӕуынц адӕм, чи нӕ социалон хызтӕй фены, чидӕр йӕ хиуӕттӕй, чидӕр йе мбӕлттӕй фехъусы мах тыххӕй. Мах уым цалдӕр бархионӕй фӕбадӕм. Немӕ вӕййы ахӕм гӕххӕттытӕ. Уыцы гӕххӕтты фыст ис, адӕймаг йӕхи бар йӕхӕдӕг кӕй ахъуыды кодта ӕмӕ ахӕм барвӕндонӕй. Ӕмӕ ӕрбады ӕмӕ уыцы анкетӕ иууылдӕр ныффыссы. Йӕ ном, йӕ мыггаг ӕмӕ йӕхи йӕ номер. Уый фӕстӕ, цӕмӕй адӕймаджы ӕнцон ссарӕн уа. Лиана, уӕдӕ цӕмӕй адӕймаг потенциалон донор суа, уый тыххӕй цы хъӕуы, стӕй цас арӕх йӕ сдӕттӕн стӕджы магъз? Мах уыцы акциты рӕстӕг махмӕ адӕймаг куы рбацӕуы, уӕд куы сразы вӕййы уыцы соглашени сбӕлвырд кӕны, ныффыссы йӕхи ӕмӕ хъуамӕ радта 4 миллилитры туг венӕйӕ. Уым станцийы туг куы фӕдӕттынц, мӕнӕ 450 миллилитров, вот уырдыгӕй йӕ сисынц махӕн хицӕнӕй ӕмӕ йӕ уыцы 4 миллилитры. Уыцы туг махмӕ мах анкетӕтимӕ арвитӕм, арвитӕм сӕ Мӕскуымӕ. Уым ацӕуы ӕнӕхъӕнӕй дӕр бӕлвырдгонд, алы хуызтӕм гӕсгӕ, уӕнгтӕм гӕсгӕ дихгонд ӕрцӕуы ӕмӕ ахӕм анализ. скӕнынц тугӕн. Уый фӕстӕ адӕймагмӕ уӕлдай низтӕ, кӕй нӕ зоны, ахӕмтӕ куы ницы рабӕрӕг уа, ӕмӕ ӕнӕхъӕнӕй дӕр ӕнӕниз куы уа, уӕд ӕй бахӕссынц базӕмӕ. Регистр потенциальных доноров костного мозга, уырыссагау зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы потенциалон донортӕ ныр Уӕрӕсейы нымад сты 100 000 адӕймагӕй фылдӕр. Фӕлӕ уый у тынг гыццыл. Иннӕ фӕсарӕнтимӕ абаргӕйӕ ӕнӕхъӕн зӕххыл цас адӕм сты потенциалон донортӕ, стӕджы магъзы потенциалон донортӕ, зӕгъӕм, Германийы. 8 милуан адӕймаджы сты уыцы потенциалон донортӕ, сӕ регистр уыйас у, о, ӕмӕ мах дӕр уымӕ тырнӕм, цӕмӕй цас стылдӕр нӕ регистр уа, уыйас адӕймагӕн ӕнцондӕр агурӕн уыдзӕн, йӕхи хсӕн цы адӕмы хсӕн цӕры, уыдонӕй. Цӕмӕ? Уымӕн ӕмӕ нӕ генотип, ома нӕ арӕзтад, нӕ туджы арӕзтад, уый нӕ хӕстӕджытӕм ис. Ис хӕстӕгдӕр ӕмӕ ӕнцондӕр агурӕн у. Мах куыд регион, махӕн тынгдӕр у ахсджиаг уыцы хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ мах кӕрӕдзиимӕ бирӕ адӕм не стӕм, ӕмӕ махӕн кӕрӕдзиимӕ ӕнцондӕр ссарӕн у. Хъыгагӕн, ацы низыл ис тынг арӕх сӕмбӕлӕн. Махмӕ дӕр ӕрбацӕуынц ӕмӕ фӕхъӕуы ссарын, тынг тагъд фӕхъӕуы ссарын адӕймагӕн донор. Ӕмӕ уымӕн ӕмӕ адӕймагӕн йӕ бонтӕ вӕййынц нымад. Ер, зӕгъӕм, сывӕллӕттӕ. Арӕхдӕр сты сывӕллӕттӕ уыцы низӕй рынчын, лейкоз, рак крови, кӕй зонӕм, уый. Ӕмӕ фӕхъӕуы ссарын уыцы доноры. Цӕмӕй уыцы доноры ссарой, уый тыххӕй фӕагурынц ӕнӕхъӕн зӕххыл алы регистрты. Фӕсарӕнты цы алы бӕстӕты цы регистртӕ и, уым. Зӕгъӕм, Уӕрӕсейы йӕ куы нӕ ссарой, уӕд уый у тынг ӕвзӕр хабар, уымӕн ӕмӕ фыццаджы хъӕудзӕн иннӕ регистрты ӕхца. Уым ис тынг бирӕ ӕхца, цӕмӕй ссарай дӕхицӕн донор. Стӕй ссардзынӕ йӕ нӕ, уый дӕр у тынг. О. Ӕмӕ мах ӕргъоул архайӕм, цӕмӕй нӕ регионы фылдӕр адӕм уа уыцы хъуыддаджы. Эльвира, иннӕ фарст ӕвӕццӕгӕн дӕумӕ цас арӕх ис дӕттӕн туг дӕр, стӕджы магъз дӕр, стӕй куыд ис, уый фӕстӕ тагъддӕр хъарутӕ фӕфидар кӕнын? Цӕмӕй йӕ донор туг куы ратты, уӕд йӕ тыхтӕ йӕхимӕ рцӕуой ӕмӕ йӕ туджы йӕ фӕстӕмӕ куыд у, афтӕ йын уа. Вообще дӕр афтӕ вӕййы, ницы йӕ хъуагӕй вӕййы, фӕлӕ уымӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Къуырийӕ дыууӕ мӕймӕ все. Ӕрмӕстдӕр йӕ хъӕуы хӕрын куыд вӕййы, ну, нормальный хӕринӕгтӕй все. Пайда хӕринӕгтӕ? О, дыргътӕ, халсартӕ. Бамбӕрстон дӕ, Эльвира. Уӕдӕ ма зӕгъут, йе донор ӕмӕ рынчын кӕрӕдзийы фӕзонынц? Дыууӕ Фылдӕр хатт вӕййы афтӕ, ӕмӕ фӕзонынц. Ну, Ома, гьер куы дзурӕм туджы донортӕ ӕмӕ стӕджы магъзы, уӕд стӕджы магъзы донортӕ нӕ фӕзонынц кӕрӕдзи дыууӕ азы. Дыууӕ азы фӕстӕ раргом кӕнынц, кӕмӕн баххуыс кодтай, уый дын зӕгъдзысты мӕ базонгӕ вӕййынц мӕ. О, фӕлӕ уымӕй размӕ нӕ вӕййы бӕрӕг. Донор суӕвын дӕ фӕндид? Фӕндид мӕ. Дӕ хуылфыдзаумӕттӕй цы радтис? Мӕ сывӕллонмӕ бинонтӕй куы уыд, ӕнӕдзургӕ. Мӕ куыд дӕм кӕсы, ӕнцон у донор суӕвын? Мамӕ гӕсгӕ нӕ. Зӕгъ-ма, донор суӕвын дӕ фӕндид? Сразы уаис? О, да. О, сразы уаис. Ӕмӕ дӕ хуылфыдзаумӕттӕй цы радтис? Алцыдӕр радтин. Донор суӕвын сразы уаис? Цӕуылнӕ? Сразы уаис, ӕмӕ цы радтис дӕ хуылфыдзаумӕттӕй? Мӕ хуылфыдзаумӕттӕй, ага. Дыууӕмӕ, дыууӕмӕ мӕ чи ес, уымӕ еу ратдзӕн. Ӕвӕццӕгӕн, о. О? Мӕ уӕ хуылфыдзаумӕттӕй цы раттиккат? Ну, мӕ бон цы уаид, уый. О, и почка радтай. Кӕд искӕй хъӕудзӕни, уӕд ратдзынӕн. Ницы проблемӕ. Донор суӕвын адӕймагӕн у ӕстдӕсазӕй 45 азмӕты. Ир зӕгъӕм, мӕнӕ ӕстдӕсаздзыд радта йӕ туг абон ӕмӕ бахауди потенциалон донорты регистрмӕ. Ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, ӕрбадзурдзысты, не рбадзурдзысты, уый у дызӕрдыггаг хъуыддаг. Ӕмӕ 45 азмӕ йӕ бон ӕнхъӕлмӕ кӕсын у. Фӕлӕ адӕймаг, мӕнӕ ӕрыгон адӕм, бирӕты фӕфӕнды, тынг фӕтырнынц, уымӕн ӕмӕ уый стыр хъуыддаг у. Гъер, зӕгъӕм, мӕхӕдӕг дӕр дӕн потенциалон донор, ӕз дӕр дӕн регистры, мӕ мын тынг ӕхсызгон у. Искуы искӕй ме ххуыс куы бахъӕуа, уӕд уый у стыр хъуыддаг, тынг стыр хъуыддаг. Хъыгагӕн, мӕнӕ гъер донортӕн, туджы донортӕн цавӕрдӕр фӕрӕзтӕ бафидынц, фӕлӕ стӕджы магъзы донортӕн нырма ницы мӕйы. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алы адӕймаг дӕр йӕ бон баххуыс кӕнын кӕмӕн у, мӕ мӕнӕ мӕ цавӕрдӕр буары хайӕ иннӕ адӕймагӕн куы баххуыс кӕнон, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй тынгдӕр нӕ зонын. Бархионады хуыздӕр ну, хӕрзаудӕн куыст ӕндӕр ницы и. Ер мӕнмӕ куыд кӕсы, афтӕмӕй. Ер кӕдӕй кусут, уӕдӕй абонмӕ ӕппӕты стылдӕр ӕххуыс кӕмӕн бакодтат, афтӕ уӕ сӕр бӕрзӕндты кӕмӕй хӕссут? Ер фонды ӕмткӕй куы зӕгъӕм, уӕд алкӕмӕн дӕр мӕнӕ хосӕй куы райдайӕм, мӕнӕ цавӕрдӕр хос, мӕнӕ хосӕй баххуыс кодтам, уый дӕр у ӕххуыс. Фӕлӕ хосы кой нӕ кӕнӕм, мӕнӕ махмӕ уымӕй уӕлдай ма мӕнӕ медицинон хъуыддӕгтой уӕлдай ма махӕн мӕнӕ зӕгъӕм пандемийӕйы рӕстӕг. Пандемийӕйы рӕстӕг мах бархионты къордӕй амалхъом адӕм махӕн ӕххуыс лӕвӕрдтой, мӕ сӕ мах уый фӕстӕ биноныг кодтам, мӕ сӕ лӕвӕрдтам адӕмӕн. Уым ӕмбырд кодтам номхыгъдтӕм гӕсгӕ адӕмыл зылдыстӕм ӕмӕ ӕххуыс кӕй хъӕуы, куыстӕй чи фӕхауд, сывӕллӕттимӕ чи баззад. Ӕмӕ уыцы пандемийӕйы рӕстӕг ахӕм ӕххуыс лӕвӕрдгонд ӕрцыди адӕмӕн. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, бархионӕн йӕ сӕйраг нысан уый у, уӕлдай нӕу, цавӕр организаци дӕ, нӕу уӕлдай, цавӕр къордмӕ хауыс, хъуамӕ адӕймагмӕ, алы адӕймагмӕ дӕр уа уыцы хӕрзаудӕн цавӕрдӕр хъуыдытӕ. Ӕмӕ мӕнӕ зӕронд усы фӕндаджы сӕрты ахизын, уый дӕр у стыр хъуыддаг. Ну, кӕмӕндӕр баххуыс кӕнын у стыр хъуыддаг. Лиана, уӕдӕ дӕ раст бамбӕрстон, фӕрӕзты ӕмбырд мӕнӕ ковид рӕстӕг бирӕтӕ хӕдзар ӕнӕкуыстӕй куы бадтысты, уӕд нӕ фӕбӕрӕг ис, нӕ? Нӕ фӕкъаддӕр сты уыцы фӕрӕзтӕ? Дис кӕндзыстут, фӕлӕ нӕ фӕкъаддӕр сты. Ӕмӕ адӕмӕн стыр бузныг уый тыххӕй, уымӕн ӕмӕ алы сом дӕр алы сывӕллонӕн куыд тынг пайда у ӕмӕ йыл куыд тынг фӕзыны мӕнӕ уыцы сом иннӕты хсӕн, уый тыххӕй мах стыр бузныг стӕм адӕмӕй. Мӕнӕ гъер ма уыцы хуымӕтӕг адӕмы тыххӕй зӕгъын, алкӕмӕн дӕр бузныг. Вӕййы ахӕм зӕронд ӕфсымӕр, мӕнӕ йӕ цалдӕр капеччы уыдон дӕр радты ӕмӕ йӕ ахӕм адӕмӕн стыр бузныг алкӕмӕн дӕр. Куыд уын рауади афтӕ, цӕмӕй уыл адӕм афтӕ баууӕндой? Ӕвӕццӕгӕн хатдзӕгтӕм гӕсгӕ, ер адӕм нӕ уынынц, мах нӕ социалон хызты дӕр рапарахат кӕнӕм ӕмӕ равдисӕм, цыдӕриддӕр нӕ организаци кӕны ӕмӕ ӕххӕст кӕны, уыдон иууылдӕр къамтӕй, кӕмдӕр видеоматериалӕй. Ӕмӕ уымӕй уӕлдай ма мах алы сомӕн дӕр фӕкӕнӕм уыцы отчет, цӕмӕй йӕ адӕм уыной. Уыцы капекк кӕдӕм цӕуы, уый. Ӕмӕ адӕймагӕн кӕй фӕнды бафӕнда базонын, мӕнӕ йӕ ацы фӕрӕзтӕ кӕмӕн ацыдысты, куыд ацыдысты, уый базонын алкӕмӕн дӕр у йӕ бон ӕнцонӕй. Ӕмӕ кӕй фӕнда, табуафси. Йе уӕхӕдӕг ӕппынӕдзухдӕр адӕмӕн ӕххуыс кӕнут, фӕлӕ уӕхицӕн та фылдӕр ӕххуыс чи кӕны? Нӕхицӕн та ӕххуыс куыд кӕнут, уый зоныс, уый тынг ахсджиаг ӕххуыс вӕййы. Ерман ӕртӕккӕ йӕ рӕстӕг куыд цӕуы размӕ, домӕнтӕ дӕр афтӕ размӕ цӕуынц, фылдӕр домӕнтӕ хъӕуы, цӕмӕй тугдӕр уа, сыгъдӕг. Мӕ уымӕн нын ӕххуыс тынг кӕнынц нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Стыр бузныг ын уӕд. Тынг нын ӕххуыс кӕны нӕ министр, нӕ министр ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад. Уыдон дӕр нын тынг ӕххуыс кӕнынц, цыдӕриддӕр нӕ аппаратурӕйӕ хъӕуы, цӕмӕй мӕнӕ туг дӕр уа ӕнӕ къуылымпыйӕ, ӕнӕ вирусӕй, ӕнӕ ницӕмӕй хёсы аппаратурӕ ӕппындӕр хъуаг ницӕмӕй сты. Мӕ сын уый тыххӕй тынг стыр бузныг. Бузныг зӕгъын нӕхи личти хицауӕн чи у нӕ Хиадыгусаты Мадинӕйӕн уымӕн дӕр. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд ӕрыгон у, мӕ тынг куыддӕр ӕрбацыдис, цы бон нӕм ӕрбацыди, бонӕй дӕр ӕй нӕ нымайын, фӕлӕ уыцы сахат ермӕ дӕр йӕ дыстӕ бафӕлдӕхта ӕмӕ хермӕ дӕр кусы. Ӕрмӕстдӕр кусы, йӕ цӕмӕй адӕмӕн хорз уа, тугхъуаг дӕр ма уӕм, архайы алцӕуыл дӕр. Сӕхӕдӕг дӕр ӕй зонынц, мӕнӕ ацы фӕсивӕд дӕр. Уый мах дӕр зӕгъдзыстӕм, Мадинӕ Казбековна махӕн у дӕнцӕг, уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ ӕххуыс нын фӕци, тынг мӕнӕ гъер кусджыты дӕр куы райсӕм, уӕд алы кусӕг дӕр дӕм афтӕ хурау худдзӕн, ӕмӕ куы бацӕуай станци, тугдӕттӕн станцимӕ, уӕд ахӕм хорз фенкъар йӕхи адӕймагмӕ, нӕ зоны, цӕрын ӕм ӕрцӕуы. Кӕд туг фӕисынц бирӕ, уӕддӕр, уӕддӕр сын бузныг сӕ ахӕм удыхъӕды тыххӕй. Бузныг уын, сымах хуызӕн адӕмӕй фӕзӕгъынц, фӕзминаг уырны мӕ, цы хорздзинӕдтӕ кӕнут, уыдон уӕм ӕнӕмӕнг дывӕрӕй ӕрбаздӕхдзысты. Стыр бузныг уын. Сымахӕн дӕр бузныг уыд, кӕй нӕ ӕрбахуыдтат, уый тыххӕй. Ахӕм бадгӕ стыр бузныг ма зӕгъын нӕ донортӕн се ппӕтӕн дӕр, уыдоны руаджы 1903 дыккӕгӕм аз ермӕ туг уадзынц ам Ирыстоны дӕр ӕмӕ ӕмӕ Ходермӕ иу ахӕм бон дӕр нӕ уыди, адӕймаджы туг кӕд нӕ хъӕуы, ӕмӕ сын бузныг фӕуӕд. Уыдон руаджы нӕ рынчынтӕ дӕр сӕ къӕхтыл тагъддӕр слӕууынц. Ӕз дӕр мӕхицӕй ма бафтаудзынӕн стыр бузныг. Мӕнӕ ӕрыгон адӕмӕн уыдон тынг фӕтырнынц ӕмӕ уый тыххӕй алкӕмӕн дӕр бузныг. Уӕдӕ хорздзинадӕн аргъ кӕй нӕй, уый не ппӕт дӕр зонӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг зын нӕу кӕрӕдзимӕ дзӕбӕх зӕрдӕ дарын, хӕлар ахастдзинӕдтӕ парахат кӕнын. Амондджын ут ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.